Ná húsáid an cárta creidmheasa gan chead. Pictiúr a haon. I pictiúr a haon feicimid Seán agus Mára os cór an ríomhare. D'áir leis an suíomh gréasáin, beidh an banna ceolas fearló ag seinam go luath is stad a bhíomh I mbaile clia. Toisc nach gosnaíonn na chead ach €50 socraíonn siad láireach dá lonn. Chun íoc na chead, ní mór dóibh cárta creidmheasa a úsáid. Cuimhníonn Seán go bhfuil cárta an athair fágtha ar an matalaige agus ar ábhairaí an taobh tá an uimhir ar eolas ag Mára. Pictiúr a 2. Téann siad sa seans agus ceannaíonn Seán na chead in anis dá athair. €100 ar an iomlán atá le hiac acu. Dearthing nach mbeidh athair na beirte róthóga le seo. Pictiúr a 3. Tá an lá mór tagtha agus feicimid Seán agus Mára ag buint taitneamh as an gceol iontach ann. Tá atmosfér letrach le bra agus tá an stad ag gur thar-mhaol leis an lucht leanúna. Búlann siad le roinnt cárda ann agus bíonn an-oíche go deo acu. Pictiúr a 4. Sa pictiúr seo, feicimid athair na beirte ag an nuacha a bhile víosa. Buintear get ú fásachas nuair a thugann sé €100 sa bhreis ar an mille faoi deara. Gan dabht, tá meabhair léir agus ní thuigeann sé céard a tharla. Pictiúr a 5. Gan bhfuil téann athair na beirte chun an scéal a phlé le na fáistí. Tá sé ar thóir na fíorna is léir. Ad bhíonn Seán agus Mára gur bhain siad úsáid as an gárta chun íoc as na chead agus tá fás ar na tistí le na númpar. Gabhann an bheirt acu a le scéal ló ach is léir go bhfuil díomá an domhain ar a distí. Pictiúr a 6. Mar chuaitimh, ní mór do cheann agus do mhóra go leor dúlgas tí a dhéanamh. Tá an phluas chlanna á dhéanamh ag Mára agus tá Seán ag glanna na bhinóg. Tá a distí ag cumad súil dhéar ortha. Ní calla rá go bhfuil a gceacht foghlama acu. Ceistena. Cé bhéad a chosnaíonn na chead don cheolchoirm. Cén chuma atá ar na tistí I pictiúr a 5. Cén sort oibre atá ar siúl ag Seán agus Mára I pictiúr a 6.